maransi. Kaya yung lakang ba naman din ay? Maya sungan. Mapalagi din pa maransi ka pa. Kanatan. O tanminsan. Sungan. Sungan. Kaya yung ano kaya kapis mo zani. Kaya kapis mo zani. Sungan. Masabawa sungan. Wala sungan. Ara. Aso bangarang dictionary. Ha! Wala. Sungan. Kaya nga naman kapis yung ang very part maransi ka. Maransi tanga. Sungan. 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 Okay. Merci Ramsi.